សូមអនុមោទនា ណា ចាំកាលណាគុណម្ចាស់ទាំងអស់ ណា ស្វាធ្យាយនៅព្រះបរិត្តសូត្រ ដើម្បីការពារបញ្ជារារាំងនៅឧបទ្រពកលក្ខណីទាំងឡាយទាំងពួងណា ចឹងថ្ងៃនេះក៏ដោយបណ្ដាវត្តទូទាំងនៅប្រទេសកម្ពុជាណា ប្រារព្ធកម្មវិធីស្វាធ្យាយនៅព្រះបរិត្ត ក៏ដូចជានមស្ការដល់គុណព្រះរតនត្រ័យណា ដើម្បីការពារនៅវីរុសកូវីដ-19 ឬក៏ហៅថា COVID-19 អញ្ចឹងដោយអំណាចព្រះបរិត្តនៅក្នុងឱកាសនេះ សូមឲ្យបោវាជាឆ្ងាយណា ឲ្យសុខសប្បាយណា ប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជា សមប្រកបជួបប្រទះទៅនឹងសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើន គេចផុតពីជំងឺនេះគ្រប់គ្នា សូមអនុមោទនាណា ដោយអំណាចព្រះបរិត្តនៅក្នុងឱកាសនេះ សូមឲ្យបោវាជាឆ្ងាយណា សុខសប្បាយ ប្រជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ ចំណុះជើងវត្តវេលុវណ្ណារាមត្រពាំងឫស្សី ហៅអង្កែងប៉ុណ្ណា សូមឲ្យបោវាជាឆ្ងាយនៅជំងឺនឹង កុំឲ្យមកបៀតបៀនយាយីនៅរូបរាងកាយ ដោយអំណាចណានៃព្រះបរិត្ត ដែលប្រកាសណាគុណម្ចាស់ស្វាធ្យាយនៅក្នុងឱកាសពេលថ្ងៃនេះ ដូចតទៅ សូមអនុមោទនា Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe taruvanagahane gehavatthumhi khette bhūmiṃ cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca mihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyā asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā an antarāyāpi vinassantu asesato. Ye santā santi jātā tisaraṇasaraṇā etha lokantare bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sādhu sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhukaṃ sabbe taṃ anumodatvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhā savisesato. Sotthī bhavatu sabbadā sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā saddhaṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā samaṇā hontu saha sabbe ñātibhiyañca dvādasavāsā nijjantu yaṃ sasadevakā cirassaṃ vijjānaṃ sumaṅgalaṃ cakkavāḷasahassesu dasasu yena tathāgataṃ kallaṃ kolāhalaṃ cittaṃ yo tho tesa sabbapāpavināsanaṃ yaṃ sutvā sabbadukkhehi muccantāsaṅ khayā narā evame maṅgalantaṃ bhaṇāmahe. Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāse. Bahū devā manussā ca maṅgalāni ākaṅkhamānā savadhanaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Saccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Paṇidhānato upādāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo pañca mahāpariccāge teso cariyā pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ cittaṃ abhinakkhamanaṃ brāhmaṇaṃ paṭicariyaṃ bodhipallaṅke mēravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ navalokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā dasapakārantare seyyathārahaṃ parattam karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā kho satasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhi sambhūtaṃ tavidaṃ bhayaṃ bhamantariyappesi parattantaṃ bhaṇāmahe. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummā devāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma svākkhāto hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummā devāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma svākkhāto hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummā devāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma svākkhāto hotu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhāsanaṃ yamhi cevya canto rattan devamatanti taṃ sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati evamādiguṇūpetaṃ parattantaṃ bhaṇāmahe. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghoraṃ panāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vā tiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Cakkaṃ vibudhaṃ mahattaṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhū tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Sīlaṃ rakkha Khandhassa paṭiabhiyavane abhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Mahākāruṇiko nātho hitāya pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna padakkhiṇe. Sabbītiyo vivajjantu, sabbadukkho sabbabhayo sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. សូមអនុមោទនា។